In lungdam mahmah ing. Tuni hun hoih hun pha Topa nong pia in ah, hih lai-ah PYD hun ah Pasian kammal pulak thei ding ka nuntakna Topa in huaisak in, PYD makai lai-ah pai Khaino in ah, in tua hun, tua Sani ni tak ciang hun hong zang in hong khit tak ciangin ah, aw, Topa in kei muk le kam panin ah deihna khat na hi ding hi ci kei hong sang pah hi. In tua banga tuni-a i pulak khiat ding thute khempeuh pen Pasian in ah ei hih laitak kikhawmte zongin ah kei nuntakna dingin ah deihna nei ding hi cih zong kei zong ka kiamna hi. Lai Siangtho mun khat sim phot ni. Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, sim masak ding pen in Timote nihna a lian 2, a neu 21. Mi khatpeuh in a hoih lohna khempeuh panin kikemin, a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin Topa in, Topa tungah ki-apin, a Topa tungah a manpha a suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Tua ahih manin khangno lunggulhna, na hoih lohna pel inla, lungsim takpi tawh Topa huh ding, huhna a ngen mite tawh thuman thutak upna, itna, kilemna na neih theihna dingin hanciam khawm un. Lai Siangtho nihna ding, Mate a lian 15, a neu 8 panin ah, hih mite in a kam bek uh tawh kei hong zahtak bawl uh a, ahi zongin a lungsim taktak uh kei tawh kigamla hi. Mihingte bawltawm Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak uh hangin a kimanna om lo hi. I simkhiat kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Ki-apna nei ning. Topa, na pulpit siangtho ah ding ing. Na mi siangthote le Topa keima nuntakna dia kitangsam na sakte ka mukam zangin nangman pulak khia dingin Jesu ka Pasian man kong ki-ap, Jesu ka Pasian aw. Cih dan leng le khawng hi ding e maw? Leitung nate tawh i kingat peuhmah le pen, leitungah pen setka minute 1 nangawn ah leitung na kikhel mahmah hi. Leitung kinawh mahmah hi. Ei bang diakdiak pen i omna kilaihlai in ah, a cil a Kawlgam om, Malaysia om, USA om cih bang. Leitung na tamtak kikhel in ah i omnate kilaihlai mah taleh i Pasian kikhel lo hi. Halleluiah. I Pasian kikhel lo hi. I Pasian thukhun kikhel lo hi cih pen thu masa in gen nuam ing. Denga langsa mahmah le sasan i lasak pen tha ngah mahmah ing. Amni nun amni cih pen tuni PYD hun ah thu masa kei ngen uh bang hiam cih leh, denga i Lai Siangtho sim masa mahmah Timote sungah Pasian in pen mi pen a thupi a zat dingte pen mawk koih lo ahih lam pen kitel mahmah hi. Denga sanggamte hong lasak mah bangin ah, khangno hi hun cih pen khangno hi den lo ding hang a, i thahat den lo ding hang a, i thahat lai-in tua i khangno hinate am a, bang a am ding hiam cih leh Pasian le thuman tak a am ding hi hang. Halleluiah. Leitungah mi minthang thupha ngah i cihte bangte hiam cih leh a khangno lai hun pen hoih taka a zang theite hi. Leitung kumpi ahi zongin ah, leitung mi minthang Pasian mizatte ci ahi zongin ah pen kum 40 pha in ah Pasian zang ziau cih pen mi tawm mahmah hi. A khangno lai-a Pasian thu a zuihna ah citak taka om a, a khangno hunte pen nuamta zangte pen leitung nuntakna mahmah zong en leng kum 50, kum 60, kum 70 phak tak cianga nuntak nuam a sa mahmahte pen a khangno lai-a leitung thute le Pasian thute a kikhual mite hi. Kei bang ka khangno hun lai ka la kik thei leng pen ka lak nop tampi tak om hi. A yang ken la kik thei lo hi. Tua hi ciang laitak a om PYD te ne Lai Siangtho sim mah bangin ah pen Pasian thu hun bek hi lo, Pasian a siangtho mun a thupi deuh a hong zat nangin ah pen na khangno lai deihtakin kalsuan ding hi teh. Pasian hi lo hi a cihte hi lo sa ding hang a. I tenna US gam pen kei pen Pasian tawh tu dong ka lungdam ko man bang hiam cih leh US gam pen leitung a gam nuam mahmah hi. Mihing zong manpha sa mahmah gam. Mihing zong thupi a sa ngiat ngam. Biakna zong pen bangbang i bia zongin ah a kiletkhanna gam. Tua hi ciangah upadi pen, kumpi upadi pen Lai Siangtho tawh ei upna tawh kituak lo nangawn upadi tampi tak a pianna pen a lamdang hi lo hi. Amau pen na khempeuh huan lo. Pasian ka mi a cihte pen Israel mite pen ngamdang om tak ciang na Egypt gam a om, na Babylon gam a om zongin ah pen tua kumpite in tua Pasian mite biakna thupi sim vet loin bawlsia ta bawlsia ei pen hong kibawlsia vet loin tua ngam a Topa'n hong koih in. Tua hi ciangah hih gam khawngah ei upna tawh a bangbang US gam ah i om hang US gam upadi pen ei a dingin ei khangkhangnote a diakdiakin ah gentehna zong ahi lo a man. Nu le nu kiteng, pa le pa kiteng cih khawng. Ahih kei leh Pasian in nupa dingah hong bawl ma khawngah omkhop cih khawng US upadi in pha lai ve. Pha lai hi. Ahi hang Zion tanu tapate nungak tangvalte aw, i Pasian in phal lo hi. Tua pen tel mahmah ding hi hang. Leitung thute ah pen kumpi thu mang ding ahi hang Pasian biakna tawh kipelhna le Pasian thu a khauhtakin a ding khangno PYD khat pen Topa a thupi munah koih teltel ding hi cih pen thu masa ngen nuam ing. Tua hi ciangah kumpi upadi khempeuh Pasian ka mi a ci Piancil sungah tangthu tampi tak ngen kei ding a, Joseph pen Topa'n thupha pia in pilna pia, mel zong hoih. Egypt nungakte'n ngai cih bang mahmah hi lo amah pen. Pasian thupha pia hi cianga Egypt kumpi inn sungah om. Kumpi i an lim an phate ne Pasian thupha pia lai, daupai lai ciang mel la hoih cilcil lai. A kumpinu, a tonu in ip lai inah, aman pen tua a tonu hoihsa in zol hi lo, a tonu in zol. Aman a puan nusia tai sin, en pen puan nusia ci a taktakin ci leng Joseph i nusia pen a puan hi lo, mawhna a nusia hi. I tel mahmah ding a maw? Tua hi ciangah tua laitakah pen mawh le zong pen tua tonu tawh mawh ding pen Lai Siangtho sim vo. Bang hangin hih gitlohna gamtat ding ka Pasian mai-ah khial ding ka hiam ci e. Nungak tangvalte. Tua a tonu tawh mawhna, mawh le pen ka tonu tawh mawh leng ka topa hih ka kumpipa in hong mukhial ding hi ci aman ngaihsun lo. Amah pen Judah mi ciang man pen amah pen Pasian thu mai cianga ka Pasian in pen mun khempeuh mai manah hih nu tawh khial leng pen kei hih nu tawh khial hing kici lo. Ka Pasian mai-ah gitlohna lianpi a bawl hing ci hi. Kammal pen thuthuk mahmah hi. Nungak tangvalte nakpi takin ngaihsut ding deih ing. US gam kumpi upadi in a phal mah teh le i Pasian i up, ei biakna in a phal kei nak le pen tua US ngeina zong hi tuan lo ei aw. US ngeina hi lo, US a biakna nei lo, a ngitna lote i ngeina pen ei Pasian mi, Pasian ta nungak tangvalte in zui ding cih pen tua khawngah i awk khak peuhmah le dinga i sim masak. A thupi deuh a zatnate mun a Topa'n hong zang het lo ding a. Denga sanggamte sa mah bang i am dingte pen tuate hi lo hi. I am dingte bang hiam cih leh i Pasian tel a, i Pasian deihna bang hiam, kei khangno hi, ka khangno hun sungin ah Pasian le pawlpi ding bangteng sem thei ding ka hiam ci-a tua nasepna pen nang a ding bek hi lo, Pasian a ding pawlpi ding bek hi lo a, na nuntak hun sungah Topa na lianpi sem ding le mun thupi ah hong koih nang a pen a kalsuan lam phawk ding Topa telsim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ngaihsut huai mahmah hi. I tenna gam tawh ei a kalsuan ni lo nga Pasian, i Pasian kikhel lo ei kici mah bangin ah i omna mun kikhel mah, i omna gam kikhel mah, leitung khawnte setka minute khat sung kikhel mah, i Pasian thu kikhel lo hi. Tua hi ciang i Pasian thu a kikhel kei nak le Pasian thu um nungak tangval tawh Topa'n nungak tangval hun lai bangci om ding cih Lai Siangtho sungah kimtakin om hi. Denga Joseph in ah a tonu tawh khial le pen ka tonu tawh khial kici lo, Pasian mai-ah mawhna lianpi bawl a kituat. Tua pen Joseph i nuntakna hi lo a, thu um mi khempeuh nuntakna ding hi. Tua ahih manin ah koikoi ah i gamtatna khempeuh, nungak tangval thu ahi zongin ah, i gamtatna a om leng tua i gamtatna khempeuh pen Pasian theih loh om lo hi cih pen nakpitakin phawk ding hi hang. US gamah om i hi hang na pen ei pen Zion tate hi hang. Zion tate pen Zion ta bang i nuntak kei leh Zion khuamual suak lo ding hi hang. Tua hi ciangin sawltak Paul in ama nungzui Timothy in mah ciang, Timothy, ka naupa Timothy aw, bangbang na hi zongin nang pen mite bang om kei in. Na khangno hun lai pen kisimmawhsak kei in. Cih tak ciang na khangno i hangin a pen hong kisimmawh theih nang bang hiam cih leh i ginnat kei leh hong kisimmawh thei a, Pasian thu tawh deihtaka om a kalsuan mite pen Topan thupha pia in mite in zong simmawh lo hi cih zong tuni in PYD hun ah ngen nuam mahmah ing. I nuntaknate khat veivei ei thu um mite in zong tua dan a om khawng USA dan hi e ci. Nang pen USA dan a kalsuan ding lo, Topa dan a kalsuan ding hi hang. Leitung in eng zo ding lo, leitung pen en a zo ding a, Topa in hong zawhsaksa hi cih zong tel ding hi hang. Leitung nungak tangval a hoihtaka gam, hoihtaka om a, nu le pa, nungak tangval na kikal nangawn a siangtho nuntakna tawh a om mite pen nupi papi putek na dong a suan a khak ciang dong a Topa in tua mite ciamteh a, tua mite khanggui pen Topa in thupha tawh zui hi cih pen nakpitakin a tuni khangno na ngen nuam ing. Khat veivei in USA gamah pen a hoih penpen a kimna na gam hi lai pen, a sia penpen a kimna gam hi. Thu um lo penpente omna gam hi. Thu um penpente omna gam hi. Midik penpente omna gam hi. Migilo penpente omna gam hi. Tua lakah pen nang pen dik hoih, hoih lo ci lo. Ei pen Pasian ta hi hang. Pasian ta hi le Pasian ta bang kalsuan dingte hi hang. Halleluiah. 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 PYD khangnote, ken kong deihsak mahmah le, i Topa in a deih le siate in deihsak mah bang hiam cih leh khangnote aw, i khangno lai in pilna ahi zongin ah zon hun om a, pilna cih khawng zon a hun om a, na khempeuh sep ding cih pen thatang hat hun om a, i khangno hun lai in ah pen nakpitakin a khangnote in vision hong nei mahmah un. Pasian thu mahmah zong Topa aw hong zang in, na gam a ding hong zang in, ki-ap un. Pasian in kuate zang hiam cih leh, Topa kei, kei bangmah hi keng, kei bangmah hi keng, ken bang kei bangmah hi keng, hong zang in, hong zang in a cite Pasian zang hi. Bangte Topa in thupha pia hiam cih leh, Pasian thu um i cihte pen, Pasian bang hiam cih leh, ka thu um i cihte pen, ka thupiak bang a zui mite pen ka thu um i ci. Tua hi ciang ama thupiak banga Topa in hoih lo hi a cihte hoih lo sa, hoih hi a cihte hoih, hoih bang a zui cintente pen i biak Pasian kikhel mahmah tuan pen thupha tawh hong zom nakpitak hong sulzuih ding hi. Tua ahih manin ah mi thupi, mi lian, leitungah khanggui kizom thupha ngah i ut a, en khat veivei thupha ngah i cih pen hauhna letna sapa hi a. Thupha i cih pen i bangkua sungah a tomin ngen nei, nupate bang tuan leng, tun kei bang ka zi pen, ka zi ahih ciangah hih ka zi tua ka lung a kim mahmah le kei thupha ngah mahmah ka hi ve. Papi hi ngeng uh, zia ka zi om ngeng uh pen nungak khawng mi them, nungak khawng ngai ngai in ah, mi zong hong ngai ngei ngai le pen vang ne kipat hang tua pen thupha ngah hi lo. Nupa kal thupha ngah cih pen i zi tawh lungkim ding, zite pasal tawh lungkim ding, i inn nuamsa ding, i omna nuamsa ding, i pawlpi i omna nuamsa ding, i veng i kimpamte omkhawm nuamsa ding, tua pen thupha ngah hi. Tuate bek mah pen leitung a nuamsa hi ei. Leitung i lawhtak ding pen tua bek hi ei. Tua hi ciang a diakdiakin khangnote ten pen pilna zon hun theih lai un pen kum leitungah company lianpi a nei ding cih khawng, kumpi ding cih khawng, a kum cing tai ciang kumpi company nei hen hi ziau lo ei, a pilte bek mah nei hi ei. Tua khawng maw, a pilte bek mah ngah hi. Tua hi ciang ah khangnote nei theih lai pilna. Kei bang hih upna tawh kisai 88 naupangno cika upna, hih upna um ka hi hang na, ka lak kik nop mahmah le ka lak kik thei lo pen tuni ciang dong pen ka kisik mahmah le na ka sak bang hiam cih leh, hih lungdamna thu mu baih mahmah napi ngin a yang kum tampi tak leitung a vakvai in. Tua ka muh hun laitakin nawksuak hi peuhmah leng hih lai la tung veivei ding. Kai ve, nawksuak hi leng maw, tung veivei dingin tun i zi, i ta i vakna company khawng, i nasep nangawn i company, i mangkai ta khai khiang pai ding hopih le zong i lu i sin hang tel lo pia sing hi veng. Ka gen nopna bul bang hiam cih leh tua hun khawng nawksuak in a zu le sa tawh kidiah lo na hi leng pen Pasian in kei zu le sa tawh kidiah ka hih cianga Topa hong it mahmah in a hong sat, hong sat, hong hawl, hong hawl, hong hawl, hawl in a, ai-a i lungtang khauh ahih cianga tua a gupkhiatna pen hong laksak lo hanga leitung amah deih lo bangah i gamtatna pen tua bangah hong thuk, hong thuk, hong thuk veve ei aw. Tua ahih cianga khangno tu, tu nitaka piuai diahdiah ding khangno kum 10 pan a tungsiahte tua na sansa, tua na upna hu pen khahsuah lo na nawksuak le uh cin tua pen nakpi takin manpha mahmah ding hi ei. Kha thu bek hi lo, leitung thu ah zong maw. Tua le na kisik naw tawm de, ko pawl ka kisik, kinak, kisikna tam mahmah i ci ei. I kuma tam lo lo samang kang ngawp e maw. Kisikna tam lo i ven, i kisikna tam mahmah i ven. I bawl phan nop tam mahmah i ve. Tua cianga i kuma tam khol lo samang kang ngawpna pen i kisik tam lua e. Tua i cianga i khangno lan, aw Topa, nang amah ding hong zangin, ngenten pilna zang le Topa pilna kui tung hong pian. Thu ngen ding, vision tak nei le cun nakpi takin ut mahmah ing. Zong tak tua tawh pen khangno hun lai bek mah a pen na khempeuh kisem thei lam pen dinga sanggamnu teng le sak mah bang i am ding pen tua lamte hi maw. Tua lo a tuamtuam khawngte i am khak le pen lem lo ding hi. Tua ahih manin a tunin, tuni tak ang pai zong hih lai pan ang za thu mi khempeuhte, khangnote khempeuh Topan a khangno hunte hoih taka zanga, denga Timote sunga bang a thupi diakte a kizang thei ding Topan piu dite thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua in hun zang ding cih tak ciang na khatvei hun zat cih la ka lungsim ah ka ngaihsut la tam mahmah. Ka gen nop tam cih taka tam, ahi hanga bang gen ding cih ki-apap, ki-apap in tam lo liang a phi hong dawk zok lo e. Ahi cianga tua khat hong dawk tawh khit tak ciang denga i simkhiat mah bangin ah in khangno hih lai i upna thu a citakin Pasian a dinga citaka kalsuana khangno nuntakna, siangtho nuntakna nungta hoihtak i om le pen Topan a thupi ah diakte ah hong zang ding hi cih pen tua thukhatna hi henla, thunihna bang hiam cih leh tu laitak cih bek hi tuan lo in ah leitungah thu um lo mite tungah hi lo, thu um mi Pasian a nungta, Pasian a biate tungah dinga i simkhiat kammal mah bangin ah hih mite na kam hun tawh kei bia uh a, deihtak Lai Siangtho hong sim lai ding. Hih mite na kam bek uh tawh kei hong zahtak bawl uh a, ahi zong a lungsim taktak uh kei tawh kigamla hi. Mihingte bawltawm thukhamte Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak uh hangin a kiman nam lo hi ci hi. Thu um mite i Lai Siangtho sungah thu um mite i pupi i cih pen Abraham hi a, Abraham pen Israel minamte laka pupi, tua taka thu um mite ding pupi Lai Siangtho in ci hi. Tua hi ciangah i pupi pa i tung panin ah Pasian in suan le khak nam nih pia. Amau nupa tangthu i theihsa mah bangin ah in ta nei thei vet lo, ta nei lo hi in ah kum 90, a zi bang kum 90 phak hi in ta nei lo. Zong ta nei thei ding hi nawn lo. Ahi hang Topa tung, Abraham tawh Pasian a lungkim tak ciangin ah tua Abraham tung panin ah minam lian bawl ding bek tham lo in ah ama thu um mite i phungpi dingte ahih manin ah na zi Sarah tawh ta kong pia ding a, tu na suan na khakte pen van a aksi lei a sehnel zah in tam ding hi ci thu pia hi. Tua a piak tak ciangin ah tua a piakna a om ma in pen amau ta nei lo ding a ki-upmawh, ta nei thei ki-upmawh lo cia bangmah thu om lo e. Tua thu om tak ciangin ah amau zong aw, Topan ta hong pia ding i Pasian pen Abraham in bel a Lai Siangtho taktak a en ni ci leng bel Abraham in bel muang pah lel zong um pah lel hi tuak. A yang a zi Sarah in um zo lo ciang nui hi ci ve. Tua nui mah bang Sarah in muang lo ahih cianga bangbang ahi zongin ah Topan ta nei ding, nang sun le khak nei ding cih pen hih Pasian la zuau lo ahih ciang, Pasian septheihna in nong lo, kei la ta nei nong ka ciangin ah hih i sinanu tawh ta nei in ci-in ah a zipi piak tawh a lawmpa om khawm saksak in ah tua tawh tang nei in Ishmael hong piang hi. A yang Topa thupiak bang ahi a, na zi taktak Sarah tawh ci ahih manin ah Topan pen hi mah ei ci het lo hi, lungkim lo hi. Na zi tawh ci-in ah tua ciang a zi tawh ta nei tak ciangin ah Pasian in ama thupiak bang ah hih silata le nangmah hih kong thupiak tawh na zi Sarah tawh ta tawh ta hi ngel in gamluah khawm lo ding hi ci. Tua ahih manin ah bek em na bang hiam cih leh thu um mite i upna ah pen Pasian in phungpi nih hong koih a, ama i thupiak ta, ama thupiak lo ta om. Abraham ta pen Ishmael mah hi ve. Abraham ta zong pen Isak mah hi ve. A yang Pasian piak bang ahi a, a pa zong man ding. Halleluiah. A nu zong man ding ci hi ve. A pa a man hang a nu a man kei le pen thuciam ta hi lo hi ci. Hih pen Abraham tangthu hi zenzen lo in Pasian Lai Siangtho sungah a gelhna bang hiam cih leh, tu hun a dinga tanglai Abraham, Isak, Jakob, ahi zong Israel mite tungah thupiang khempeuh tu hun a ding etsakna vive hi ci. A tua ciang tawh hi lo in ah sawltak Paul in Galati sungah bang hiam cih leh, eite pen silata hi kei a, thuciam ta Isak sun le khakte hi ci hi. Tua pen Abraham tate tangthu a ngen hi zenzen lo hi. Tuhun thu a ngen hi. Tua ahih manin sanggamte aw, deih mah bangin ah Pasian biate lakah amau i Sarah in ah ama ngaihsut tawm tawh a pasal suan le khak a piak mah bangin, amau i ngaihsut tawm tawh vantung gam tun sawm a bawl tawm thu upna Pasian thu za a um om ding hi cih pen i pupi hun pan a kipan bek hi lo in ah, denga mahte cih pen Jesu hong gen kik hi. Tua hi ciah hih Lai Siangthote khempeuh a tangtung ding hi a, tunin van Jerusalem thuciam ta i cih pen i Pasian man ding banah zong i pianna mun zong man ding ci ahi ve. Tua hi ciangah thu um mi khempeuh, Pasian bia khempeuh, phatna lasa khempeuh, worship hih khempeuh, Pasian Jesu min a thungen khempeuh thuman hi, thuciam ta hi cih pahpah ding hi lo a, a Pasian a man le a pianna, a thu umna a man hiam? Tua a man kei leh a pianna nu, a pianna mun a man kei leh pen thukhun tai tuan lo hi cih zong nakpi takin ah tuni PYD hun ah khangthakte bek hi lo, tua a teek, tua a teek zong hi kei ni, tua thu um mi nu le paten zong i nuntak hun sung, i husan lai hun ciang dongah i up cinten ding le mainawt a i kalsuan nang pen tua i pianna, i tel taktak thu ahih nak le tua a kip ding cih pen a ngen nuam hi. Ishmael pa kua a, Abraham ahi ve. Nak man lua. Isak pa kua? Abraham ahi ve. Man ahi ve. A pa man tuktuk ahi ve. A yang a pianna nu kibang lo. Tua hi ciangah Galati sungah pen a gen mah bangah pen thuciam ta ci-in, tu hun laitakin ah leitung bek hi lo. Tu laitakah i gam sungah a diakdiakin Mizo gam bangah kidebate-na ngai ding hi hang. Tua hih thuciam ta ahi lo, a kibawltawm thu um mite i kammal, tuate en lecin uh leitungah mi thupi mahmah zong a gam sungah gentehna, gentehna hi lo, tua a beisa Reverend Thang Nin Sang i kidebate-pih pa bang, i Pu Biak Siam bang, Doctor Biak Siam bang pen Mizo gamah muan mahmah uh ahi ve. Mizo gamah pen pawlpi ah pen in Presbyterian pen amau kumpi ko pen pawlpi bek hi lo. Kumpi pawlpi a ci liang ahi ve. Amau pawlpi lo peuhmah pen Mizo gam siam suak zo lo ve. Amau tam cia tam. A tuate lakah pen a muan mahmah uh ahi ve. Mizo gam, Mizote Lai Siangtho nangawn a khenkheh pa a muan mahmah uh. Tuate i kidebate, tuate i kamngenna khawng ngai leng, Lai Siangtho sungah pen khatvei leh Jesu nungzuite ka vaikhak hi ci. Khatvei le tua nungzuite pen Jesu thumang lo suah zel. Khatvei le Pasian khat bek mah hi ci, a tawpna thum hisak zel. Ahi hanga pen thu um masate khawng ngawhsak zel. Ahi hanga tua a Jesu kamsang, a Jesu tawh kiho kua hiam ci leng la nungzuite hi zel cih khawng e maw? Ka gen nopna bulpi bang hiam cih leh hihte pen hong pian tak ciangin ah a lamdang hi lo a, denga Lai Siangtho i sim maw? Mihingte bawltawm tawh a bia ding om a, a hiang tuate peuhmah biak hah mawk napi hi ci hi. Tua ahih manin ah tu hun ah pen Pasian in ah pen thu a khun tak ciang mawk hun lo a, Noah hun lai zong Noah tembaw bawl hi ziau lo. Tembaw bawl ding, a mun ding hilh sitset, a bawl dan hilh sitset, a lenna, a sauna, a sanna nangawn hi, a kongmah hi nangawn hilh sitset, kitel sitset a hilh. Pasian in thu a khun tak ciangah khung hih nem nam tel loh dingah hih ci bang om ngei lo. Hih ngei lo. En i tel kei le pen bel ei pen Pasian um lo len maw, i tel kei le. Lai Siangtho sungah pen le cun Pasian thu khung neu cun lo. Abraham tembaw bawl tua bang, tua bang, tua bang, a mun nangawn hilh. Tua ciangah dei pupi Abraham kiangah zong, nang pan na ka mi ka sa suan le khak piang dinga, tua ka mi thei nang cin a hih ding teng hih sitset. Tua a vai, a thuciamna bang ahi lo peuhmah pen nang sung pana piang ahi zongin, sum tawh na lei ahi zongin ah, na inn sungah suak ngei lo, nang sung pana piang ahi zongin ah hih vun a kiat kei le ka mi lo ding hi, hi ziau lel Pasian thupiak ci pen tua a at ka mi ding hi ci ahi ve. Pasian thupiak pen ei leptawm ding Pasian thu pia ngei lo. Zong a kitel lo a pia lo. Tua khit ciang tuhun ciang zong dei ci mah bangin ah i pa a man ding, i nu zong a man kul mah bangin ah tuhun tak ciang bang ci. Pasian in ah pawlpi i cih pen Mate sungah a Lai Siangtho mun khawng zong i theihsa man ah a mun sisip kei in hun sawtsak. Ka pawlpi ka lam ding hi ci a ve. Lam ding hi ci hi in i ciam hawng nusiat lo. Lam ding. Nungzui te tungah ap sitset. Tua nungzui lam, tua pawlpi ap, pawlpi lam tak ciang koi ci lam ding ci nangawn hi sitset. Tua khit tak ciangin ah tua a pawlpi lamna ding mun pen Jerusalem ci ziau le zong, Jerusalem pen khuapi lian mahmah hi ve. Tun Jesu in zia Nashville khua sungah ka pawlpi lam ding hong ci le zong a mun ding kithei lo ven. Topan tua bang a na sem lo. Kha Siangtho hong hilh ci, Kha Siangtho hong a ngahna mun ding Jerusalem bek tham lo, a inn nangawn, a inn lakah zong tuate in miak lo, khan tungnung a mun a khan nangawn a hilh sitset. Tua ciang ka pawlpi pen bok koi pan nang kipan ding ciang kileh Jerusalem pan ci. A mun ding hilh sitset. A ngahna mun ding hilh. Tua na khe hilh sitset in. Tua a hilh sitset na nangawn pen tuhun tak ciangin ah hih Pasian thu umte sungah, Lai Siangtho sungah, Isaiah sungah amaute mumu napi in ah mittaw bang ding uh a, zaza napi in ah bilngong bang ding a cih a tangtung a muhmuh hang na pen a yang leitungah Khristian khempeuh dong vo. Pawlpi kipatna koi lai ci leng Jerusalem pan ci ding a ve. Tua hi ciah Jerusalem pen i pianna tuhun pawlpi hun ah pen i Pa Pasian, Jesu Pasian hi a, i pianna hang pawlpi pen Jerusalem ahi kul hi. Halleluiah. Tua hi ciang Jerusalem pan a piang ta taktak na hiam? Na pa a man, na pianna na nu a man hiam? Pa a man, nu a man kei le pen ngamluah tuan lo ding cih Pasian kammal ahi. Nidang lai-ah, nidang lai zaw kei, sawt nai lo a Kawl khawng zong lam ka lam khawngah tua lawng ka sa nambat ki-uk mahmah hi ve. Uk mah ciah tua nambat, tua uk vanglak, tua kha nei vanglak tempe a mang khempeuh tua nambat a suah mang. Mang siap peuhmah om lo. Bang mang bang mang te le nambat suah mang. Tua mah banga tulai-a pen mihingte bawl a um vanglak te pen Lai Siangtho sungah Pasian in kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kuamah dang om lo hi. Kei mah om lo, kei ciang, kei ciang om lo. A om lam ka thei kei hi ci a Pasian in ci ngeungeu napi in ah Lai Siangtho tua kit Pasian khat maw nih maw thum tawh a kisai kilkel lo Lai Siangtho mun teng manin hih lai-ah ei ci ei ciang hi ding hi. Tua pen i ngaih tak ciangin bang ci ngaih, kei ngaih ciang ngai nge. Pasian in kei bek Pasian a cih khit nungsang hi lo dih cih dan le pen, tua pen mihing thunial maw, Pasian thunial? Pasian thunial ahi ve. Pasian thunialte pen denga Lai Siangtho sungah amau bawltawm a cih tawh Pasian bia hi a, tuate hong bia ha mawh napi a cih pen tuate hi a. Tua hi ciangin ah Pasian in a pawlpi dinna mun hilh bangci din ding cih nangawn hilh dikdek ciang bek hi lo, tun pawlpi din zawh kum 2000 bang val ta. Biakna dangte hi lo, Lai Siangtho sungah a pilna sang a kici tata in tel lo se cih khawng pen khat veivei maw, hih thu khawng i tel pen kiphasak in ah mite tungah hua dan a na khat ding ahi lo hang, nak duk na muai mahmah hi aw. En i tel kiukiau cih khawng, e ding vantung gam khawng, vantung gam kong kihih kiukiau cih khawng maw, lung na muai mahmah hi ei. Tua hi ciangah hihte khawng nakpi takah i up thute tel a, i Pasian in ah ken tua hong gen toto lai leng in Lai Siangtho pawlkhatte bangin a pen Samuel masa a lian 15 neu 22, 23. Topa in meihal biakpiakna nate le biakpiakna Topa thuman ding zah in deih ahi hiam? Hih biakpiakna sangin thumanna hoihzaw hi ci-in ah hih Lai Siangtho mun khawng ei thum pawlkhatte man in ah, no biakinn sungah a kikhawmkhawmte khawng sang na kei ka khop lo hang, Pasian thu mang ing, Pasian biakpiakna sangin ah thumanna deihzaw hi ci-in Lai Siangtho khawng i ut ut khawng a mawk matmat thei hi hang. Lai Siangtho, hih Lai Siangtho mun khawng maw, i muan mahmah siapipite ahih kei leh makaipi khawng a gen tak ciang kei ka lungsim khat ah, hih Lai Siangtho pen Pasian in tua biakpiakna a deih lo hi zenzen lo in ah, deih ci mah banga ama i san theih biakpiakna bang hiam cih leh ama i thupiak banga biakpiakna a piate hi. Hih Lai Siangtho mun na sim vo. Saul kumpi ahi ve. Saul kumpi Amalek mite do dinga, mi khempeuh numei naupang ahi zong thatmang khin ding, a gante nangawn tutal thaute kel bang khempeuh thatmang khin ding cih pen Pasian thupiak ahi ve. Topan gualzawhna pia, a hiang a man bang ci, Pasian thu denga Pasian thupiak pen a man a mang a suttom nam tong hei leuleu in, tuthaute ciahpih in biakpiakna piak tak ciangin ah Pasian in bang ci a, na biakpiakna pen hoih ka sa kei cih bek hi lo. A Lai Siangtho sim leng maw, nasia peuhmah hi ei. Hih Lai Siangtho khawng Piancil Piancil lo, Samuel a lian. Dam takin a hih hih thiat lel ni. Samuel a lian 15 neu 22, hoih tak ngai leng hoih ding hi. Topa in meihal biakpiakna le biakpiaknate Topa thuman ding zah in deih ahi hiam? En in biakpiakna sangin thuman ding hoihzaw a, tutal thaute sangin thungaih ding hoihzaw hi. Bang hang hiam cih leh lehdona pen aisan mawhna bangmah hi a, lungkhauhna pen mawhna le milim biakna a bang ahi hi. Nangmah in Topa thu nial khin na hih manin, amah in nang zong kumpi hihna panin hong nolh khin hi ci. Ama i Pasian pen ama thupiakna lo peuhmah ah a ding, a ut vet lo Pasian ahi mah bangin ah, that in a cih leh that ding hi lel lai ve. A hiang tu hun laitakin ah, tua hun laitak mah in ah Judah mite i biakpiak, meihal biakpiakna Pasian sang lo saksak kei o, sang ahi. Hih biakpiakna bek hi a san loh. Bang hang? A biakpiakna man hang in ah Topan that khin a cih pen man that lo, tua tua bia i ciang a Pasian thu nial ciang tua pen Pasian in ka thu nial milim bia aisan mah tawh kibang ci e. Tua hi ciang Pasian thupiak bang i zuih kei a, Topan kei Pasian khat hing, ka min tawh maman la ding i cih leh pen kul sese kei i cih leh Pasian thu nial ahi ve. Tua pen Pasian lehdona, tua pen milim biakna le aisan manna mah tawh kibang hi ci. Tua hi ciang a Lai Siangtho sungah Jesu in mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh suak kik kei leh Pasian gam tung lo ding hi, cih pen ama thupiak hi inah. Tua tui seh, kisam sese ke i cih leh tua i kiangah in Pasian thu i kikuppihte thu nial hi a, Pasian thu nial hi a, hih khawng zong nak la thei uh hi. Pasian ci ahih nak leh mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh suak kik lo peuhmah in Pasian gam mu lo ding a cih leh mu lo ding hi ziau ve ve. Tua ahih ciangah tua bangah ama thupiak a nialte peuhmah pen Pasian bang ci, ka thu um ding cihte pen ka thupiak bang a zui a umte bek. Cin khat veivei en tua tui le Kha Siangtho tawh suah kikna, Jesu mina mawhmaina khawng pen in hih bang na hih kei leh vangam tung lo ding hi, cih khawng i gen tak ciangah a ei thungen dan khat a ei khat veivei a gente hong kisuang inah min po hong zang masa kei khat ei hong ci thei. Ahih kei leh tua bangah Pasian tung lo ding a cih pen, tung lo ding i cih pen ei thukhen dan khat hong a, ken ei bel thukhen ding Pasian hong piak hi kei inah ci-in tua pen mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh kei min tawh mawhmaina lo peuhmah ka gam tung lo ning a cih pen ei pen Pasian thupiak a thu um mi ci ei pen a gen kik sawn hi bekin tua a thupiak pen Pasian ahi ve. I tel mahmah dia maw? Tua ahih ciangah sawltakte in hih thu tel mahmah ahih ciangah siampi liante, kumpite in gen nawn kei un, hih Jesu min limlim, hih mawhmaina thu limlim gen nawn kei un ci ta leh kote in note thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih ciangah ei Zion tate in bangbang leitungah mailamah hih dan khawngah noptak a biakpiakna khawng a om den ding zong tuat ken. Leitung i cih pen bang hun hong tung ding kithei lo hi. Israel mite hun lai-a Sadrak, Mesak, Abednego-te khawng, Daniel-te hun lai khawng ahih kei leh Israel-te Babylon sal a tu om lai hun khawng zong dan khawng tung kenteh ci zong gen theih tuan lo hi. Ahi hang bangbang hong tung zongin ah ei thu um mite nang le pen i Pasian i uppa tel a, tua ama gam i tun nang a pen ama i thupiak i tel nak le tuate a kip mahmah ding Topa'n thupha pia ta hen. Nakpi takin ngaihsun ding hi hang. Mihingte bawltawm i cihte pen Pasian thu ahi hang a pianna mun a nu a man kei tun heh ngen kei ni. Tulaitakah Khristiante sungah Khristian a kici leitungah pawlpi a tul tampi a om hangin ah i pianna mun nih bekbek ahi aw. A kha tun gen leng Pasian khat um. Te le to Pasian um. Jesu min a mawhmaina late le a la lote. Jerusalem pana pawlpi ding le Rome pana ding hi ziau veve. Pawlpi tam mahmah hang i phungpi nih. Tua pen bang hang? Pasian in i pupi Abraham sung pana suansuan le khak nih, nih bek pia i ciangah nih hi ei. A ABC a tampi tak a pha. Ei gam nangawn ah zong a inn zah sangah biakinn a tamzaw hang maw? Pawlkhat khatte, khuano pawlkhatte bangah biakinn dim phei meimai a inn sang a tamzaw phialphial bang i muh a om ahi. A iang tawh bangah tam mahmah i pianna mun nih bek hi. Pasian bia pen Jerusalem pan maw? Jerusalem ahi lo pan, Rome pan. Tua gel i tel nak leh Pasian in a pen kei bek Pasian ing ci maw? Ahih kei leh mawhmaina bang ci, tua i tel nak leh pen i pianna, i Pasian man ding, i nu zong man ding. Abraham i suan le khakte pen thukhun ta, thuciam ta a cih pen a pa Abraham man, a nu Sarah, bang hang cih leh na zi Sarah tawh Pasian thupiak hi mawk ahi ve. Gentehna Abraham ta nei ding ci ziau le bel tua a sila nu tawh a ta zong sim mai thei e maw? Ang Pasian thupiak ciang tawh bang a pia lo. Na zi tawh. A cih le zi tawh hi ziau lo. Ama ngaihsut tawm tawh a piangte peuhmah pen Pasian thu gamluah ding a tuan lo. Tua hi cianga tuni-in ah a diakdiakin ei Zion tate, ei i pianna pa man a, i pianna nu Jerusalem a man, ama min a mawhmaina la, ama bek Pasian a nei mite lamkal ah bang lo khat peuh hong dep a, bang lo khat hong dep lum a, bang lo khat hang a, lambui sam ah i khawlkhak ding pen nak dahhuai mahmah hi. Tua hi ciangin PYD te nungak tangvalte in US gam ah i om i zongin ah US kumpi thu leitung thute mang ding hang a, biakna hoih taktak amau biak dana a khuampi uh ngam a om hi cianga ei biakna tawh a kituak lo nate khempeuh pen zuih sawm lo ding hiang cih zong. In no ngaihna bang ciam, kei pen nakpi taka hih thu nih ka lungsimah lut cih tang lut ahih cianga hong gen khawmkhawm dana a kinei hi nge. Tua ahih cianga mailamah i nuntak hun sung ei bangbang, ei bangtan dam ding, bangtan nungta ding ci kithei lo. I nuntak hun, i husan hun ciang donga hih upna i Pa Jesu Pasian nungzui a, i nu Jerusalem pana hong piang lungdamna thu ah a kipden dingin Zion tanu tapate, PYD te a kipan thu um mi khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen.